Golomodzo gulule bukalanga. Dumilani. Nasindo mulezwane wila kadziba. Wila kapaluka wile buyendasi. Ndi mulezwanda kasenga seme biso. Kana ndova biso le halimala wila chaba cha mambo. Ndili ndlanda ntikini kwazo kuchibuza ludzigwe buhe. Koga nditi ntumwana mbonje. Nedukuta le ndlanda mbuya lina nchelo mbuya. Katine lulwama kwesiyangwa kudlisa mafuta. Bakalanga we. Musizvinezeve handizotukana ndapandiwa nelondala khaya waswina ndagwala bugwelegwa kona chiongelo nunubala ne babaila kwa benamboze buchilo gwangu lubengo khoni nezvilingila pasi kwenkalanga kondikavaza kondisiya ndina buzo yakabuzwa kulo nenkololo wa dumani eti chiponi chikalanga chenu nasi guponi bunu nebukalanga gwenu iyo fumwa yamakakobela mavakuleke epedza emugongobola emusundila ntome emutuka emuseka emudana nemanduha ndati musizvinezeve handizotukana iko khoni nehla zvibonyulula kwenkalanga kovaponi apa kubenkalanga chivi kene kwamungabgata nechinyala mulenje lingapa makudo na bokhoko koziba mitupo yako imwi yebukalanga gwenu moyihlani wakamunyepela ndiyani yezombeli kwezimwe njuzi moti amutebakalanga munyepa muzvita bolibilibi kogaba na meho bemulinga bemudzondola ngobe bhalo lembudzi lili muzvibvi nemagalo ehudo elipachena wilila gamu langu kubenkalanga akute khamga inongugwa nevula kakale akute panguka kunoholegwa mafuta bukalanga iludzi gwakabunga ngemano nebuchenjevu eke saziba zimnalemga yebanu andizotukana andizokuta ndakakabala andizohema ndakanyandabala anditopisigwa ndobabiwa nenkumbulo wangu autogadzikana apa ndibona zvilandula kwenkalanga eti ate imi ndakwiba manyunyumani koga milomo inyuma nemafuta koti ndingamubatila mbaba hulo ndimubhome muhwe mubumbuluka mubabiwa ngobe amute banhu bachimwe amute ludzigwa chimwe ludzi gunozvishumbika hule kwedzimwe njuzi kusingazibe zvimiliza gunozvitsambidzila ndati musizvinezeve handizotukana ndaleba iminkololo wakancube ndambele nkuluka mabuwe kubuhe hoko gaja ugwela ntasi makudo kudombo molontswana ekelimu lumadekwe koga nasi yabe ng'ombe bomadlambudzi banodlambudzi beyila ng'ombe beti untupo gomba lumela kavuna mayi nembeleko bekalidelusa bekalidodozane makumbo likabayiwa nezvihoho nemipangale kukazina kukamimila abataya bekati molitani wale gankirige ngehale bukalanga wilila gamu langu ndikati ndilambeli uzvishumbika koga imi ndozvibonyulula imi ndinkalanga hoya unoigalanga guluni nozviloba afuba nebukalanga gwalo handizotukana